Hello, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase aro ekta notun video de welcome back kuri ase. Aji laga din tu bishi khushi ekta aro blessing ekta laga din ase. Ami khan manu dukh pai kena modot kuri na ahi kena kunba tu bhal hoi kena jaise, kunba tu koile napari kena etu prithibi chari kena jaise, hoilebi testimony dangor laga major te bi yate bhai ekta Kimwang, apuna notun family members khan tu najanibo, hoilebi purana khan tu jani ase. Yate Mister Kimwang, tai bi ekdam dukh pai kena moribo nisna thake laga jivan bachai kena, etu bi through alag alag manu para pratna para support kura, poisa para support kura, aro tai karne bi charity banaise moikhan. To etu time te bishi manu para modot kurise. Olive Hospital Dimapur te enika thaka time te modot kurina tai laga lungs duita bi doctor khan para koise khotom hoi jaise. To doctor khan bi koise Isor laga hath te ase de, takhan bi takhan la best try kuri ase, hoilebi Isor la hath te ase koa nishina. Ami khan para tai to koile charity kurina rakhi kena tai ke enika patai dia la ase. Bimar iman clear nohoi kena. Hoilebi itya to koile moi bosti te aha time te tai to pura gao thik thak pa karne moi bishi khushi pai kena tai logot enika bohi ase. Etu nishina tai logote bimar itya kinika ase tai olop apuna khan opor te koi dibo. Etu karne first tai laga mukh para olop huni jabo de. Poila to tai kotha olabo napare, bimar para thakise, hoilebi itya to tai kotha bi iman bhal kobo pare aro berabole bi pare ase. Etu karne apuna khan opor te etu khushi kotha to Isor kiman bi bhal ase aro apuna laga morom support kiman bi dangor ase koina etu koi ase. Nang te moi te age na. Acha, thank you. Moi bishi bimar thakise, etu time te sob manu para moi ke help kura karne bishi thanks. Aro poisa ke help kura aro pray kura, etu khan bishi khushi pai. Yo, bim jam la ka mai la. Ha, bin do. Pray karne help kuri dibi, amni khan. Etu koi. Ai. To koa nishina tai camera te bi kotha kobole napara para kabi ase, aro bishi recover hoi ase, hoilebi iman takot aha nai etu karne. Tai bishi moribo nishina thakia laga ase de, etu para Isor laga morom para iman tak ani dia toh apuna laga morom support aro Isor laga morom karne ase. Etu karne tai logote itya bi apuna khan para pratna te yad kuri dibi aro bishi healing hoi kena tai ekta kotha koise, bimar bhal hoile Isor la kam kuribo, etu nishina tai bi etu kam kuribo paribo karne koi, etu koi di ase. Moi tai la ghor te ahi kena ase, tai la ama baba yate enika time pa time te koina enika log pai kena apuna khan opor te bi moi ekdam khushi para testimony dibo karne he enika kura laga ase. Apuna khan modot kura toh koile eni khali ke modot kura nohoi, hoilebi ekjon manu laga life toh enika bachai dia la ase de koi kena tai para khobole mon ja toh koile doctor khan ke bi bishi thanks ase aro kiman manu modot kura ase sob ke thanks de koa laga ase, hoilebi takot iman nai aro koa nishina kotha experience nathaka karne enika hua la ase. Hodai koi thaka moikhan tak bi galti kuri na, etu karne apuna khan opor etu koi di ase, apuna khan morom kura support kura toh koile aji life pai kena ase de koina khushi kotha short para etu apuna khan opor te thank you so much koina Isor laga morom aro apuna khan ke bi dhanyabad dia la etu kotha koi di ase. So thank you and God bless you. Bye bye. Bye bye.